Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channelnya Neng Titin. Menu hari ini adalah mukbang seblak. Sebelum makan kita berdoa terlebih dahulu. Amin. Mari makan. Masih panas. Jamur enoki.
Suapan terakhir, dumpling. Bisa. Maaf. Alhamdulillah. Oke, sekian dulu mukbang kali ini. Sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.